Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhán cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 2 tarík, 7 mac, 2026. Toi onorar muúntu asé kessú Arkanor hóbor loi. Ar kessú de asé Arkan Ruáingga Salvation Armyr hóbor loiyóre. Ar kessú de asé Ruáingga koumor mazé ahole de asé fóois zaladde ahol bánir fuain ókkole de asé social mediar WhatsApp gurupor mazé de asé Ruáingga koumoré de asé ahol barer. Endilla dhahañt ókkolor de asé taarif gorédde iínor hóbor loiyóre onorar muúntu házir óiyum. Toi foóila sátor mazé Arkanor Busidong cóor ziyán niki asé, yíanor mazé aziya beinná thaim 11 baze óite cúru goijjé dé Bormar militari hókumote becá-becí zagar mazé zet pelin loiyóre bumbari goijjé. Toi yíanor mazé militari hókumotor cenel ókkolor mazé Telegramot lekédde ki ítara bicí kamiyab óiye. Ítara lekédde ki lamba gorí hoódde añára bicí lamba thaim dóra saái saái aiccí Mog bagi dol óibolla, ítarar gáñthi ókkolor mazé añára ziín niki eri di aiccí dé dhoóñr dhoóñr theráng asé, iínor mazé dol óibolla, zoma óibolla añára saái saái aiccílam. Éçe bútore añárar manúic ókkol asé, te endilla pablik ókkoló asé, Mogor bútore añárar pokkó manúic. Te ítara de asé cúndor gorí hóbor diyé, ítara zoma óiye dé zaga ókkolor mazé. Te añára de zaiyóre de asé aziya bumbari goijjí dé éçe becá-becí kamiyab óiye, bicí Mog bagi ókkol moijjé, endilla hoiyóre ítara lekér lamba gorí. Te endilla Mog bagi zedún midiya asé, beggúnor mazé lekédde ki ítara bumbari goijjé dé éçe Busidongor elakar mazé. Yíantu hoddin age, háfta anik age Mondur elakar mazé yó goijjé. Te endilla aziya Mog bagiye lekédde, hoódde Busidongor mazé ziín maijjé, iínor mazé de asé pablik ókkolor zagar mazé maijjé, pablik ókkol moijjé, gáil óiye, endilla hoiyóre lamba lamba tara tara lekér. Toi ebar onora aró kessú buzíbolla buli bicí hóbor ókkol asé. Endilla fura Arkanor mazé, fura Bormar decór mazé. Zeéñtolóti niki militari hókumotot zibá niki Min Aung Hlaing accíl, militari de asé jeneral, íte zeéñtolóti niki raza boinné, president boinné, yar lamta ítar zagar mazé zibá niki diyé, onora zano, zano dúne zano, nozano dúne fúni loiba de ki, íba óilde 2 nombor Israil. Ítattu nizor koum, nizor zat, nizor de asé dórmo, nizor maa boin, ín honó foriso nái. Endilla uggúa manúicoré Min Aung Hlaingor zagar mazé Min Aung Hlainge diyé. Te étalla bóli íte zeéñtolóti aiccé, eéñtte óite bagi ókkolor noó de asé gáñthi táki farer fura Bormar decór mazé, noó bagi ókkolor de asé pablik ókkol de asé zaga ba zagar mazé táki farer. Beggún rastar bíkari bana felaiyé. Te étalla becá-becí zaga ókkol de asé militari hókumote kobza gorí felaiyé. Endilla zibá Mog bagi asé, Mog bagir de asé hágani mutáni zibá niki mein accíl rasta, Indiyattu Malaintu, endilla de asé Cam Prenettu de asé zaga ba zagat Arkanor mazé mal ókkol sáplai goittó, iín rasta iín beggín bon gorí felaiyé. Militari hókumotte de asé ziín mein mein Mog bagiye saman ane de zaga asé, Bangladecór eçe háttu baade oinno eçe háttu ziín asé, iínor mazé zaga zaga ódode militari hókumote wapes de asé kobza goríyore theráng ókkol ódode ki gorí di felaiyé, buagra di felaiyé. Toi Mog bagi de asé ehón aksoriyot táke de hoikkiya, Arkanor ikkiya. Ziín dhoóñr dhoóñr asé, ítara zimmadar ókkol Mog bagir, Mondo, Busidong, zaga ba zagar mazé táke. Te étalla bóli ítara hóbor loiliyóre, yíantu onora hoddin age fúinno, ki oktor mazé maijjé dé éçe, militari hókumote bumbari goijjé dé éçe de asé, Kyoprur mazé, ki oktor mazé éçe de asé, Tueme Nain zibá niki asé, íte gáil óiye, dhoilla bodhoilla, ítar zimmadar ókkol moijjé, hóto dhoilla hóbor ókkol nilde. Kintu de asé sóiyi honókkan detail faa no za, étalla onora muúntu no hoi. Toi yíanottú buzá zadde ki, Mog bagir ziín zimmadar ókkol ehón aksoriyot asé, iín Arkanor mazé sáplai ói giyé goi. Age táito de Cam Biyanar ikkiya, Indiyar bodar ikkiya, oinno oinno bagi ókkolor elakar ikkiya táki faitto. Yíat asé ikkiya táki no farer. Kiyá ikkiya militari hókumot aksoriyot zaga ókkol kobza gorí felaiyé. Te étalla de asé, ehón mein Mog bagire sibite sibite yá Mondu ódde Busidongor mazé siba cúru gorí di felaiyé. Te endilla yíantu onora deikkó, ek háfta age Mondur mazé maijjé, zaga zaga sai, endilla aziya de asé Busidongor mazé maijjé de yían onora foddi zona de asé deikkó yó, fúinno yó. Toi yián buzáite saidde, ankorib thaimor mazé ódode Mog bagi hóde íbattu foóir boni zaga foribó, báñgi loiyóre rastar mazé niyala foribó. Ehón Mog koum hóde íba cótkara 80%, onora ziíne sóiyi hóbor Bormar só, 80 percent ehón bikari ói giyé goi. Mog ziín niki pablik asé, Mog koumor, ítara Mog bagire ehón nosár. Kiyá? Militari hókumote zet pelin loiyóre maredde ére, Mog bagi ókkolor farar mazé maredde. Kiyá? Moge yó zane, Bormar hókumote yó zane, Ruáingga koume yó zane. Mog bagi hoó de íba táke de Mog farar mazé gáñthi mariyóre. Noóite Ruáinggar farat gáñthi mari táke, noóite Mog farar mazé gáñthi mariyóre táke ítara. Ítara alok gorí gáñthir mazé no táke. Te hétolla ítara bumbari gorédde ére kuttulodi pablik ókkol rasta rasta rastar bikari boni giyé goi. Te hétolla pablik ókkole ehón Mog bagi hoikká zar no zar, iín militari hókumotor ódot ítara riport der. Halote mojbur ói giyé de. Toi yían yían buzáite saidde, Mog koum hoó de íba yó ankorib thaimor mazé Arkanottú ódode uri zaibói de yían ebbe garanti diya. Te abar onoráre hotá yó bicí lamba ói zargói. Aziya Arkanor mazé 2 tarík, 7 mac, 2026 eriya. Giyói de din íbar mazé Mondó cóor ziyán niki asé, yíanor mazé Mondór uttore, Mondór doóine becá becí mukabela óiye. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki asé, íba loi zalem Mog bagi loiyóre. Endilla de asé, eggúa de asé, channel mazé uri aiccé, Arkan Independence Network buli hoiyóre, íbar mazé tuliyóre ainné. Te endilla de asé, aró hóbor ganoré yó tahkik gorá giyé. Hóbor ede aziya Mondór de asé doóine, Mondór uttore, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zalem Mog bagi loiyóre bicí hótara mukabela soillé. Te abar lekédde ki, Arkanor ziyán niki Mondó cóor asé, híyanor mazé de asé, aziya beinnar thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre de asé, bicí hótara mukabela soillé. Ziyán niki Meitai fara buli hoó, yíanor mazé, endilla de asé, ziyán Tomburu asé, yíanor mazé, Mondór uttor eriya. Dui zagar mazé mukabela soillé. Te abar foóila mukabela óiye de, ziyán niki Meitai fara asé Mondó cóoror mazé, Mondór uttor eriya. Toi yíanor mazé beinna 11 baze mukabela cúru óiye. Te abar de asé dinor zuúror fore 1 baze 20 minitor mazé mukabela céc óiye. Te íbar mazé zalem Mog bagi de asé 10 zon moijjé, becá becí de asé gáil óiye. Endilla ar zuún niki baki accíl, ítara de asé foran loiyóre zaga yían sári diyóre dáiye goi. Endilla dusára nomboror mukabela aziya dinot de asé Tomburur mazé zibá niki óiye, aziya dinor mazé. Zuúror fore dinor 3 baze 30 minitor mazé mukabela cúru óiye, Tomburur mazé 4 baze 30 minitor mazé mukabela céc óiye. Toi mukabela íbar mazé de asé zalem Mog bagir torfóttu fañs zon moijjé. Endilla de asé háñt zon gáil óiye. Endilla ar zuún baki accíl, uún de asé foran loiyóre zaga yían sári dáiye ói. Endilla aró hoódde hí kúcir hóbor, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu honó gáil no, honó cóhid no, Allaye de asé ítarare héfazot goijjé, kamiyabi goijjé. Mukabela íbar mazé zitaiyé, endilla hoiyóre leikké. Te mukabela íbar mazé de asé guragara hátiyar ókkol, háte banaiyé de maimmu ókkol, cóñço cóñço hátiyar ókkol, iín loiyóre de asé mukabela goijjé. Endilla aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army de asé mukabela e dunuwar mazé aziya ziín niki óiye mukabela duwar mazé becá becí sóru saman ókkol, larait de asé gonimotor mal ókkol hásel goijjé Mog bagir torfóttu. Te aró hoódde ki ARSA zimmadare becá becí dua gorér, ar de asé mukabela iín kiyólla goródde hoité gile Arkanor mazé zeto dhoilla koum ókkol asé, beggúnor de asé azadilla buli Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye zan dedde, zalem Mog bagir loi mukabela gorér, militari hókumot loi mukabela gorédde. Toi zati ókkolore basaibólla, pablik ókkolore basaibólla zalem ókkolottu. En hoiyóre lamba gorí leikké niya, te aññí de asé onoráre baittar mazé buzái di. Te ar hás gorí onorá tamam Rohingya zati báiyain ókkol, zibá sóiyi Rohingya koumor dol asé, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, mor Rohingya zati báiyain, aññí de asé onoráre hár thaimor mazé házir ói de onorár muntu sóiyi honnán, golot honnán dahá dibálla. Rohingya zatir mazé zedún fathi asé, ehónor thaimor mazé uggúa dó sóiyi nái. Ó mor báiyain, onottúno mora foribó, añttúno mora foribó. Sóiyi ham gorédde sirif honnúa, Hailla binne añáttu kiyamotor maçor mazé onoráre zodi misá hotá hoódde óite gile onoráre dase Allar muntu onoráre juab diya foribó, hísab diya foribó. Te etolla mor Ruáingga zati báiyain ókkol, ó tuwar no sini, giya fóir no sini, tuware salam goró hoddúa, zeilla niki Mog ókkole goré, tuwa faileyó goré, kiyang faileyó goré, zadi faileyó goré, gas faileyó goré, sóida goré de kiyá, ítara sóiyi Allah honnán no sine de tolla, Allah honnán no sine de tolla buli. Yíayo dase añárar hotár mazé hoóde, fóir no siniyóre tuwa salam goríba de tolla buli, onoráre sóiyigan zanai didde, Ruáingga koumolla jan diyóre, Ruáingga koumolla azadilla nizor jan diyóre ham gorédde fathi honnán hoilé Arakan Rohingya Salvation Army. Onorár nosol ke nosolore zanai di faribá. Ar zedún asé Ruáingga zatir mazé fathi, beggún batel, yián dase sáf gorí zanai di faribá, són háiyore zanai di faribá. Onoráttu zodi sobut lagedde óite gile, onoráre sobut aññí beggín fát fát dibolla toiyar así, batel ókkolor. Te endilla dase onorá deikkó aziya beggín Arkanor mazé ki óiye de no de, military hókumote goijjé de in eriya. Toi yiántu dase aziya hoddin ódde fúinte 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 mone no hoór. Thaimó nái, bokuwas hotá ókkol fúnibolla. RSO zibá niki asé ehón social mediar mazé lorai gorér. Bangladecót dase bordaror hañsar mura hañsar zai, tufi uggúa matát di, video loi loiyóre dase koumor muntu hotá hoi hoiyóre dase WhatsAppor mazé mate de, mati mati aiyér. Juab di di koumore. Kiyá ítarattú lorai goríyore Arkanot zaiyóre ducmon loi mukabela goríbolla héçam íba nái. Arkanore kule faraiyóre Mog bagire maribólla yó nái, military hókumotore maribólla yó héçam íba nái. Kiyá ítara cúru óite e foijjonto, na, yar age endilla hotá no hoi, 91 óite dóriyóre e foijjonto RSO hoiyóre zedún uiththé, yar age zun furan RSO accíl, eçe añár 14 guccí RSOr mazé, e RSOlla buli añárar hándan uddú Arkanottú aijja goijjé de. Ín aziya hoóidde hotá onoráre guccá uçédde. Ohomane boddac no óiddar. Nizor egana guccí, nizor cúddor bái, nizor dase cañto bái, zeçato bái, farailla. Iín RSOt gólone añára Arkanor mazé tái no fari, añára 14 guccí. Zok. Ebar RSO ye ki gorér? Mukabela gorér social mediar mazé. Ducmoni gorér refugee campor mazé. Lorai gorér, mukabela gorér refugee campor mazé. Óine náki no, yián onorá Ruáingga zati hoiyé bade. Añáttu honó RSOre juab diya foredde no. Zorurot nái ítaralloi matibólla. Kiyólla ítaralloi maton mani nafak raribe ne endilla maitté fan. Hotá buijjó né, mor Ruáingga zati báiyain, onoráre sual gorí dino juab ze honikka, pablike sóiyi juab diyé añáre. RSO hoóde íba kemor mazé zulum cúru goijjé né, kemot haçahaçi maramari cúru goijjé né? RSO hoóde íba morigil goi de untu 91, 92 baade moitte, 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 moitte duniyaittú ekkuare miti gil goi. Zendilla aza giyawa dhoóñr dhoóñr bicol aaf ziín niki asé iíne gorom foille cílar mazé fori zagói. Kessú aaf cílat boói táite táite thándar mousum hoóñtta aibó, thándar mousum hoóñtta aibó, éilla hoóite hoóite kessú aaf ekkuare moriyóre súrum bodoli mori zagói. Ar kessú aaf abar ziañt ói uçí aiyé. Yíayo de asé 91 óite RSO hoóde íba morigil goi de, RSO íbare ekkuare 2003, 4or mazé Nobi Husen zibá niki asé, Amamor, Amam. Íte manúic Ruáingga koumolla ham goríbolla saát diyan sóiyi, kintu Amam de demak nái de yíanolla bóli íte aziya eddúrot tolat giyói de. Íte noóite Ruáingga koumolla to zodi mouka faile ham goríbo. Ar zibá niki Nobi Husen bóli hoó onorá, zeto dóilla hoibá hoó, Amam Nobi Husen íba. Íte zodi RSOre zodi dut no hábaito, zendilla halantar aábore dut hábaile dut hábai zotto foran aiyé, baade kún mare zibáye hábaiye íbare hoóde, yíayo RSOre zodi kemor mazé aníyore dut hábaiyore zodi bola hábai, thiañ hábai, dhuáñ dhoóñr dhoóñr gorí zodi RSOre zodi ziañta no goittó, RSO íba zibonor mazé Ruáingga koumore ar tension hoóde íba di no faittó. Goijjé de goloti hone, RSO hoóde íbare morattú ziañta lac boniyóre de asé Bangladecór bodhare bodhare hozzon zurer, ar zun ítara zimmadar asé une horat magi magi ore zaga bo zagattú fothú mari mari dahái dahái sole. Endilla thaimor mazé, acanokor mazé Nobi Husene ítarare de asé kemor mazé aní thiañ foicá di abar ziañta goilló. Hoggúa soru samana beggín loi diló. E nobi Húsene loiyóre ítarare ARSO re ziañ táka goilló, ekkuare nobi Húsenore mari, ekkuare nobi Húsenor sóru samano beggín loi felaillo. Nobi Húsenor dase militari hókumot loille saman ine loi felaiyé, nobi Húsenore mari tosnos gorí felaiyé, nobi Húsenor báiyore mari tosnos, hotá lamba. Kiyá íte bálai goijjé de etolla. Etolla haran tara fore dud hábaiye hon ARSO hoó de íba Ruáingga koumolla endilla jinis. Aziya ARSO ziín niki manúic ókkol asé, inor gal etodin bon accíl. Yián to hoddinot de dhoóñr dhoóñr guruf ókkolor mazé endilla Ruáinggar forum bóle. Endilla ARU zibá niki samca ókkol ziín niki asé, gorur dhaktor, kuñuror dhaktor, cúoror dhaktor ziín niki asé, iín ehón lamba lamba kilip ókkol lamar, ARSO re sapot gorí aiyér, Mog bagire sapot gorí aiyér. Ó beakkol ókkol, tuáñra Mog bagire sapot goríyore, Mog bagir dase pawarore abar tuli tuli koumor muntu hotá hoódde, tuáñrattú córom no lage né? Tuáñra ki beça naki híjaça naki ki? Híjaça talor mazé morotfuain táite táite morotfua íba oddó híjaça ói zagói, zodi sañg íbar mazé zodi uggúa áf golile, ó zibá asóli morotfua asé, íte oddó hoó de ki uggúa beçain dháko áffa maribólla en hoó. Yá yó dase tuáñra híjaçar fúañti táite táite híjaça boni giyói de Mog bagir tarif abar dase yián to social mediar mazé, dhoóñr dhoóñr guruf ókkolor mazé gorí gorí onora aiyódde. Tuáñra beggún bidecór háñcor mazé gal maróddun. Abdul Hamid, Busidongor elekar, dhoóñr dhoóñr gal marór, hóde ARSO r, hóde giyawa 2012 mazé koumore dase ziín koumor hoicca hoicca maiyafuain asé, iínore dase kiyangor mazé golai der. Tuoror nasta hísafe, baade koumore durai durai haçer, ettor mazé hóde añára hóde folana zagar mazé zaiyóre miting boiccí, mitingor mazé hoiyé de ki ARSO r zimma de hóde folana házor óiye, aññí házor óiyi, dosana házor óiye, ítar ma házor óiye, ítar baf házor óiye, baade ARSO r zimmadar hoiyé de ki añáráre zodi 5 kuthi diya di faille, añára dase koumolla hóde lami faijjum de. Fura koume ettor mazé hañdi hañdi hoiyé de, ó ARSO r kuñur ókkol, tuáñra uggúa dol óile maro na, Moge haça ekka tiya goráibolla. Tuáñra híjaçar fuain ókkol, Mog bagir dalal ókkol, tuáñra uggúa dol óddo mari no faro. Aziya koumor muntu aiyóre bácon dódde ki 5 kuthi tiya nai de hóde, aippare hóde 5 kuthi tiya dile, ítar maar nekor kereya asé, Ruáingga koumottú dase, tuliyóre aippare giyawa átkára aippare dase 5 kuthi tiya diyóre Bangladecór nationality card loiyé de, onorar muntu sobut yar age tuli diyí. Bangali, ARSO r mazé ziín niki ehón híjaça ókkol asé, cótkara 80% beggún Bangali. Bangladecór dase nationality loiya. Koumore dase fi fi fiyóre koumore dui dui hádde. Koumolla ham gorédde no. Arkanor mazé honódin zaiyóre Mog bagille mukabela goijjé de asé né, yar age onora deikkó. Bandoror Lingor ottór mazé, Bandoror Ling ítara zimmadar accíl ottór mazé, ARSO zaiyóre Mog bagille mili gáñthi hodunot Mog bagir háli bidiyo goitto giyé de eçe, ekkuare ARSO re uñth gorí felai, sit gorí ere ekkuare zeilla niki gorá fore eilla gorí gorí, rasta rasta badum maccá kol kun mare hon gorí mari mari ere gudar faror mazé felai dille Mog bagille milte gil diya. Bandoror Linge elan gorí diyé de ki añára Mog bagille uggúa, añára dase ítarar baf, ítara añárar maar nek, ítara añárar boinor nek, ítara añárar baf, añárar baf dhoóñr goi en hoói dase ARSO zun niki fuain ókkol Ruáingga koumottú kidnap gorí gorí loi giyíl, un beggún loiyóre di feçaille ARSO hoó de íbare. Mariyóre badum maccá kuñur mare fán rasta rasta boórer fare fare, gudar fare fare felai dille onora nizor sóge deikkó. ARSO hoó de íba. Endilla thaime thaime Bangladecót dase midiya ókkolore dhaki, bordaror hañsat zai, zongolor hañsat zaiyóre, añára Mog bagille milla, añárar maa boinain beggún Mog bagire miya di, añára dase Mog loiyóre fúañti, añára Mog loi milla en hoó. Bazu bazu thaimor mazé aññí hoó de ki añára Mog loi mukabela goijjum, en goijjum, en hoó. Endilla onora deikkó, hoddin age Bangladecór doriyar mazé dhoóñr dhoóñr gañthi ókkol matár uore loi loiyóre dase, añárar decór mazé sur ókkole dase gañthi bori bori sur goré de endilla gorí gorí matát loi loi dola dola gañthi bani bani óre kuñuror dhoilla duñri duñri hál zap furai furai óre Mog bagille ítarar maar nekolla racon ókkol, saman ókkol loi zaiyóre far gorai de ARSO re Bangladecór hókumote guli maijjé de badum maccá kuñur mare fán dhang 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 maijjé de onora bidiyo deikkó. Endilla hár thaimor mazé ARSO hoó de íba, Mog bagilla WY hoó, Mog bagilla ítarar maar nek hoó, ítarar boin hoó, beggún loi zai loi zaiyóre Bangladecóttu far gorai Bormar mazé loi zaiyóre Arkanore kul loi zai Mog bagire de de, onora sobut hoite hoó, kilip hoó, bidiyo hoó, beggín dekór. Endilla yar age Ruáingga koumor dol beggún furaibálla bóliyore Laldiyane giyawa kiyór diya uggúa asé de íbar mazé beggúnore dhakaiyóre miting goijjum, añára dol óiyum, añára en goijjum hoiyóre ARSO ye dase hotá diyóre parti beggún dola goríyore, ARSA re dola gorí no fare, ARSA aibó hoiyé, ar tinnúa partire dola goijjé, ar duwá parti. Uggúa Nobi Husenor parti, ar uggúa dase Islami Mahaz ne ki hoó de íbar parti. RSO ye dola goijjé, ARSA re yó dola goittó dawot dil. ARSAr zimmadar ókkol ítara honó bekuf no, ítara no za. Te endilla uitará duníyan dol óiye, baade dase RSO ye dase Mog bagire fúañti bukot loiyóre aní. Dhang dhang sairó dhakáttu gíriyoré Mog bagir áte hátiyar mara báiye, mariyóre zettó uitará mani hátiyar tátiyar félaiyóre uikká uikká zaf diye, baade itará RSO ye dase but bóriyóre, dui but bóriyóre RSO ye añára Ruáingar mujahed, zibá Nobi Husenor fathi, ar uggwá Islami Mahazor fathi, ítara duní fathir dase saman dui but bóriyóre ainné de, ítarar nizor komandare koumor muúntu boyan diyóre sobut diye de, onoráre hoiyé né náki no hoó? Aziya e RSO r kuñuror fuain ókkol baár decór mazé zimmadari goríbolla, tiañ nam, RSO r namot tuliyóre háibolla, RSO ttu 5 kuthi tiañ nái de etolla bóli RSO ye hoó de ARSA r dóilla dec báñgi dibolla no saá de. RSO ye ful pawar loiyóre ekkuare 5 kuthi tiañ faile ekkuare góliboré, ekkuare Arkan loi félaibo. Endilla hoiyóre dase ziín niki ehón Ruáinga fórumor mazé Abdul Hamid Tatara, endilla aró dase Abu Taib Hakku tara, baade endilla aró Dosana Hakku tara, koumor muúntu bácon dór. ARSA ye dec báinge, ARSA ye fólana báinge, ARSA ye dosana báinge. Aziya ó biyadofor fuain ókkol, ó beháyar fuain ókkol, tuáñrare hoóidde. Aziya zodi Arkan Rohingya Salvation Army ye zodi 2017 mazé zodi mukabela ibá no goittó, 2016 mukabela ibá no goittó, Rohingya koum hoó de ibá duniyair mazé sinito né? Hon begairotor fuaye hoiya bidai. Sinné né yar age Rohingya koum hoó de ibáre? Yar age 2012 mazé, 1978 mazé, 1942 mazé Rohingya koumoré kuñur haçaban, hosu haçaban haitté de, honó begairotor fuaye ICJ mazé Rohingya koumor, Rohingya koum hoó de ibá zati, Rohingya zati hoiyóre nam loiyóre, honó kuñuror hañsar mazé kes tuli faijjíla né? ARSA zetodin no uçé etodin agor hotá hoóidde. 91 mazé Arkanor ail fata no raikkúm, RSO r kuñuror fuain ókkole Arkanor mazé uggwá no moloi raikké, gom fuaincor fuain, no uggwá mastor raikké, gom maincor fuain, beggún RSO r mazé hoó de añára Arkan azad goijjúm, tuáñrare dhoóñr dhoóñr hókumotor ham diyúm, en diyúm, badum maicca kutta kuñure dase, kutti kuñurore bil dahá fán gorí daháiyore, Arkanor fuainnúm beggún borbad di Bangladecóre kúra ainno thenin dor bóli hoó hoiyore. Bidecóttu thiañ loiyóre ba nuwa nuwa bairal ame dottor mazé Arkan hoó de yíanor mazé ze niki Arkanor decítte asó íte hoói faribá, Arkanor hálot hoilla de yían. Zore, boiyare, tuáne honó kessú gorí no fare, endilla ekkán dec. Nuwa bairal ame dottor mazé. Badumma endilla thaimor mazé asé, 91 mazé honó pelanin sára, honó program sára, dec báingo de tuáñra din dahái didde, tuáñra yad asé, ARSA ye dec báingo hottó, tuáñra cúru goijjó de dec báñga hoó de yían, RSO ye. 91 óite cúru goijjó Rohingya dec báñga RSO hoó de ibáye. Untú Mondhúr untú giyó, kuñut giyawa ki nam hoó de, báñr ói dóre fán dhángurattú cúndor gorí beggún ziañta ziañta kessú ek hádda mari dóijje, argún beggún ziañta ziañta dóijje. Untú giyó, untú mara háiyo, untú giyó, untú mara háiyo. Hoiyó de ki, Arkanor mazé honó uggwá ail fata no rakíyum de. Arkan hoó de ekkuare dairek Rohingyar azadi musolmanor dec banai félaiyum de alok. En hoiyóre de asé zai. Eçé háttú, eçé háttú zai Rohingyar fuainnúno sár hár goillá. Arkan nán ekkuare báñga cúru óiya. 1942 mazé engorí haitté de Arkan báñgi no fare. 1978 mazé engorí zulum goijjé de, engorí de asé dhoilla bodhoilla planning ókkol gorí mujahed ókkolore fati fati lagai di, zeilla niki fati fati maramari di endilla. 78 mazé, 78 mazé, histori ókkol melo, foro, fúno. Fati fati lagai diyóre, ze maragún mara baila koumor fati ókkol ezzonor ezzone, ezzonor ezzone, itattú itar gom no lage, itattú itar gom, endilla maramari di di, norom zettó óiyoror, Mondhúre kula aníyore, Rohingya koumor mujahidore beggín diyum buli hoiyóre, selendar goráibo buli hoiyóre, dhang, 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 beggún ailor mazé keéngorí maijjé, hát duara mari faijjé. Óde óde Rohingya koum di Rohingya koumore maraiyé. Rohingya koumor fati fati maramari di norom goríye. Baade de asé hóbor dibálla, Rohingya koumor fati hoçé asé no asé, hóbor dibálla, mastor moloi ziín asé, iínoré de asé hókumotor hamot loiyé dhang dhang. Nationality Bangladeshi diye, nationality Mog diye, nationality Borma diye, endilla nationality hodin di diyóre de asé dhang dhang hókumotor hamot loiyóre. Koume kúciye kúciye Mog bagi giyawa military hókumotor, ettór mazé military hókumot engorí power no accíl. Zaga ba zaga hóbor diye, fólana zagat asé, dosana zagat asé, ítara ari no fare, lastor mazé mojbure selendar óibolla hoiyóre zettó hátiyar félaiyóre, beggúnore asé tiyar mazé guli gorí diye. Rohingya koumor bol finish. Baade de asé ebar fólana iye, dosana iye, dosana iye fati gor, dosana iye fati goitte, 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 91 mazé di, ebar ki goijjó tuáñra? Arkanor ail fata no raikkúm buli hoi Rohingya koumor fuain gólai di, foran loi kessú dai aijje goi faijje, cótkara de asé 90% Arkanor mazé mari félaiyé, military hókumote ziañta ziañta, fóñçar fai mari mari, Ar kessú de asé foran loi Bangladec aigiyé goi. Ebar keéne Arkan báñgiyé de tuáñra ín deháidde. Yad asé koumor bade añára eén ahol ola, eén buddí ola, eén siyasot ola, ítarattú hono ahol ola nái. Tuáñrar dóilla biyakkol ar nái de duniyair mazé. Hon ahol loiyóre de asé bidecór mazé aiyóre RSO tarif gorór, RSO saport gorór, RSO re de asé thiañ edún diya foribó de bóli hoiyé koumor muúntu kilim lagódde, córom no lage beháyar fuain ókkol? Hon ahol loi lamódde RSO lla bóli hoiyóre, mone hoilé kuñuror dololla lamo, RSO lla bóli hoi kilim no lamaiba. Zodi maa bafe sóiyi zonom diyé de gile kiyá RSO hóde íba Mog bagir dalali goródde, zeéñtte añáttu ahol óiye éñttote dekídde. RSO cúru 91, 92 mazé zedún RSO mazé fuain ókkol eçé aiccé, ítarar dóro ní honnúa e dóijje de, iín odda Emarator mazé keéngorí habos giyé, tuáñrar zodi militari hókumotor dalal noóile. RSO mazé 91, 92 mazé hon hon goillé, ítar faijja honnúa, ítar maa honnúa, ítar dóro ní honnúa, 14 guccí honnúa, iín MI Sesiyar átor mazé keéngorí giyé. Busidongor mazé MI ziyán niki Sesiyar gáñthi asé, yíanor mazé fosín daháttu zibá foóir asé, íbar mazé Ruáingga koumor juan ókkolor háñddi bena hosúri dóri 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 RSO t dáiya giyói, foran loi cótkara 90% mori giyói, 10% dáiya giyói. Bad baki keén gorédde ebar, hoicca fua uggúa deikké, mastor deikké, moloi deikké, loizargói. MI loizargói, noóile militari loizargói. Loizaiyóre Busidongor elakar mazé loizai, Busidongor foóir íbare ettór mazé fanír dó no accíl. RSO r ottór mazé maitte maitte Ruáingga koumoré eñte fóñçar faáiggo mare, fanír mazé átthek maniyóre golai di. Eéngorí, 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 eéngorí hodún Ruáingga koumor fuain mari félaiyé, ho házar, ho lák maijjó. Dec báinggó de obegairot RSO cúru óite e foijjonto RSO hóde íba báñgedde. Ruáingga koumor dec báinggé de RSO 91 odde 92 mazé né. Ruáingga koumoré tobáiyor de borbadir mazé loizadde 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22 óite dóri 21 óite cúru goijjé de RSO ra abar, RSO ye abar. Ki RSO ttu yar agottú héçat no accíl, 21 or age. E Nobi Sunna ítarare thiañ diyére bolaniyóre zetto mani gaar mazé bolani diyé, Nobi Sunnare foila sátot maijjé, zeilla gorure ze alem mazé kila, giyawa cíngdara, giyawa bola, e alem mazé cíngdara hoódde, yíayo de asé Nobi Sunna ítarare bolainné ká, Nobi Sunnare age maijjé, baade de asé fura koumore e foijjonto marat asé diya. Mog bagir dalali yó gorát asé, Ruáingga koumore bóñt di di thiañ hát asé, endilla samca hodún bidece bidece zaga ba zaga banai diyé. Íine de asé thiañ ókkol zaga ba zagattú tulér. RSO ye endilla gorí goríbo de. Tuáñrar maar nekor dinna dec hoçé asé de. 5 kuthi thiañ loi, netor fósor dóilla goríyore banai, therang gari loi, jet pelin loiyore Arkanot zaiyore Ruáingga koumor ailfata abar félai dibolla niki? 91 odde 92 mazé ailfata félaila de, ailfata uggúa no accíl de ín foóra giyé niki? Tuáñrar marar duara. Ruáingga koumor zedún juan accíl, beggún tuáñrare sát diyé de no né? Tuáñrar fúañti zan dibolla giyé de no né? Tuáñrattú to kuñuror ahol de no accíl ettór mazé. Ruáingga koumor juanún beggúnore de asé honó larái sára no né, mari félabaiyó de. Mari félaiyó, félaiyó. Militari hókumotore ítara 14 gucír leisó diyó de no né, Emarator mazé. Ebar faraillar uggúa honó hoicca fuain, ettór mazé ki mastor moloi Arkanot tái no fare de no né. Tuáñra to dec báñgaiyá loi to cúru goijjó. 42 ot to Mog haitté de, Moge Musolman haitté de na. Yá to honó maramari no accíl, honó fati no accíl. 78 or mazé keén keén goijjó, ín foóra giyé niki? Aziya de asé engorí RSO r tarif goródde, Abdul Hamid ta, gorur dhaktor, endilla de asé Toyub, endilla de asé uggúa kuñuror dóilla uá zerbadi Pakistanor mazé óiye de ekaraimma, baade endilla uggúa Merullar de asé bolod goru asé, dhoóñr dhoóñr gal ókkol maror, RSO r tarif ókkol gorór, RSO re saport goró, baade endilla RSO r ziín niki giya uá fet faloiya ókkol asé, fáçaiya ókkolor, zerbadi ókkolor fuain sáin ziín niki Bangladecor mazé RSO t goillé de asé, íine Bangladecor mura hañsat zaiyóre bidiyo banai banaiyóre koumoré juab dór, añára eén goijjúm de, eén goijjúm de, ziín niki mujahed asé, ziín niki fous asé, iíne de asé bidiyo banai banaiyóre koumoré juab de de no. Íin bone de ducmonoré mukabela goríbolla, ducmonoré maríbolla. Ze Mog bagiye de asé Ruáingga koumor maa bóinaindor tola algaiyé, hor algaiyé, ze maa bóinaindoré de asé kotole am goijjé, honó hosúri sára de asé maijjé, e maa bóinaindor de asé zibá niki ducmon Mog bagi asé, ítarar loi milor, ítarar fúañti sáñt dór, ítararé Bangladecóttu loizai loizaiyóre de asé racon fottor zedin lage, ín beggín loizai loizai juwa juwa matát loi loiyóre de asé Ruáingga koumor fuaindor áttat di feçór. Aziya dase social mediar mazé tuáñra saimca ókkol ziín niki banai diyó, nam hoiyé de hozzon, iín aile ar hozzon asé, iín loiyóre dase social mediar mazé RSO r nam abar declare goríyore dase, RSO ye ham goríbo de, 5 koti tiañ Ruáingga koume do, tuáñrar maar dinna keraiya, ki nam hoó de, tuáñr bafe moribár agottú digil de keraiyar tiañ ún kúzodde niki, RSO re diyóre, jet plane loi de, tarang gari loi zaiyóre, abar Arkanor mazé alifata uggúa no rakíbolla. ARSA ye dec báinge de 2000